Mawe, ngifuna ulaga beka. Net lapho. Razinyana unespeed yazi. Ngene ndrumbe nami ugcoke nebru. Uhlawusho ufuna ngenzeni? Yeah! Oh! Oh! Ay! Espera baba, sawubuya njalo ukulaki njalo. Ay! Uzobuya. Athanda ngathandi. Uzobuya. How? Asazi. Cala musa. Inyanga ezintathu. Inyanga ezintathu umntwana lo akahlawulwa. Umntwana lo mina ngihluba nabonyana kose simhlawule lapha kaSikhosana. Uyatakwa. Ungazothi ngidakiwe kanti ngisele nawe namrazana le. Uyahapha kanti. Hayi suka wena. Ungazothi ngiyahapha. Ucabanga ukuthi inyanga osikhambile kule ngasupportwa ngibani? Kanti umuntu sisigayela na. Cala musini. Umntwana lo nakamncane nje ufuna ukuthi vele simhlawule. Nakungasinjalo angalandelela amabhadi begodwa angahlongana. Angasithiye phasini. Akhamba kuhlangana nabo bamkhulu. Ngikho lokho kufunaka sithi hayi man. Asihambe tu lucky ngahayi. Azintomba khuleka. Ayivila kuphela nje nanje. Akutsho bonyana ngiyamkela. Kodwa nami ngithanda ukusikhuluma ngayo. Oh, ngiyosilinga vela. Sesizabona bonyana sesiphuma kanjani indabeni le. Akusuye lo. Lucky. Come. Lucky. Nguwenza njena. Hlolo amlo. Yo baby mina ngiyafisa ukuba nawe namhlanje ishina ukuthi yabo kumele ngiyopheka so yeah. Baby girl baby namhlanje ngifuna ukuba nawe ngithengile ama present. Yo mina ngiyabonga for ama gift akho mara ishiwo butami. Yo Just for today phela sithando sami ngiyacela nje. Ezingikhumbule njani mara wena ngathi angithandi. And why are you making a big deal like yo ngitshelile ngathi ngifuna ukuyopheka no butami zabavele because vele uyakuthanda ukudlula la. Hayi man yo. What about lady ke mamas? Angayele. Phela mina ngiyasifela yazi the way ngithanda ngakhona I feel like I'm the one who made you. Ngathi abazali bakho mabayenza wena vele bakwenzela mina. Bona ke ngizokuphinisa. Ubhuti wami. Enhle kuna sanihlanganisa nomntwana sekhaya. Enhle kuzongiphendula noma ngeke ungiphendule.
Ntle wena mboyo ma o di fitla mo ntrasetse jo ntlhabela mashata o ira so kwena ma ndo mpotso ra ke sira. Ntle kwena sani ngumuntu osishano sisa nje khona manje ujame nawe la enele endladeni amabhoda amila khamsi. Sokulanthi. Ntle kwena sani uzenza ngathi wena ntle ku windoda ekhema na sani. Unazo umuzi wena nawe izandla mzonga siphekeli. Ntle kwena sani yenza isitoko sami sile. Teknailo uzongitholakala. Ntwana. Afere kamnandi ke ntwana ke. Baye vele usho ntwana vele usabhemi vele. Awa next ntwana ngithi. Abantwana sithivela ngizwakale. Phela kade kukhalima ngale ndaba yakho kuphela. Yini into emnandi la ngihlahle ezikhalima indaba yakho kuphela. Shuthi wena ngena ngapha kuphuma ngapha. Ntwana wayulwa ntwana. Yazi ukuthi dede ngale impilo yami le. Hayi wena. Impilo ikwayo. Impilo ikwayo. Hayi, oya. Malungu ikhuluma kwale yasine point. Yo, wenza kahle vele mawulala. Ayikho into right ekwayo ntwana. Hayi ne. Maye ntwana. Jo. Maye ukuthi vele ngaphuma njani ngoba mina angikhoni vele phila ngaphandle kwayo. Hawa. Yo. Antana yami ngathi mawungazama ukuyicontrol. Futhi mayazi ukuthi lapha kune studio lapha enzasi. Mawungasikipha busy nje ngokucula ngithola. Usikiphe busy nje. Yeah. Yeah, mara yabona siphila ngathi lawa. Mara mangazama. Kusiphala sasiyithumba labo bheme. Ule ngapha blasithala. We, awena ntwana wena uzo. Ngitshela malanga ngihlala malanga ngihlezi ikhalima ngegwayi. Mina ngicela ukuthi lisigwayi hambe kule studio. Ngitshela ukuthi uzokhona uzibamba zothi baba ngithi lisigwayi. Shuthi wena uzwa kahle kahle. Baba impilo le. Uyangibuza? Awungibuzi. Yesahlukana baba. Ngofela da. Mina negwayi phela awu ngiyakutshela vele mama Ntuli baba. Ntwana ngihlulile wena. Awu ngihlulile hlapha ngibora yaza na uzwa ngiyazama ukukhalima uyakhinya wena. Ntwana. Ntwana yami. Ntwana yami. Ntwana yami. Hayi. Oh, I planned something for us, so I was wondering if you could come. Oh, my baby, what are those players? No, don't forget, it's a surprise, right? What comes on? Hey man. Hey boy. So, are you coming with me or not? Of course, my baby.